masjid tapi datang ke wihara. And for example, for the Muslims who are Shia that come from the Iraq, they can also come here. The Habibs or the Muslim leaders, they sometimes come here to the temple. Dan wihara ini adalah tempat pertemuan dari semua agama untuk membicarakan hal-hal yang krusial terkait dengan kerukunan umat beragama dan juga yang terkait dengan kemanusiaan, bahkan yang terkait dengan hal-hal yang tidak sejalan dengan program-program pemerintah atau negara. This temple is also used to discuss or to solve different issues of interfaith or interreligions or any kinds of conflicts that may be not alongside with the government policies, where we can openly talk and discuss these issues here. Misalnya ada pembangunan gereja yang tidak selesai, kita bisa selesaikan di sini dengan musyawarah dari berbagai agama. Dan akhirnya gereja bisa kita bangun dengan baik. Misalnya juga ada masjid yang tidak bisa dibangun, kemudian dibakar oleh umat muslim lain, kemudian dengan kedatangan teman-teman yang sering berkumpul di wihara ini akhirnya bisa dibangun dan bisa diselesaikan. Some cases, for example, when a church has a challenge or some challenges in the buildings, maybe you've got or you've heard these kinds of cases where building different religious buildings, sometimes they have challenges like the church or maybe a mosque that is burned or disrupted by even other Muslims. For cases like this, we can discuss and then solve the issues here. Ya, seperti misal adalah gereja Malangsari dan gereja di Dermolo di Jepara, Malangsari di Semarang dan gereja di Dermolo di Jepara. Kemudian juga masjid-masjid yang dibakar itu salah satunya di Cirebon, ya, di Manislor, ya, itu juga. Kemudian ada masjid ya juga di Cilacap itu yang dibakar, kemudian pemerintah tidak setuju atau umat-umat lain tidak setuju, kita datangi dengan teman-teman yang sering berkumpul di sini di lintas iman itu, kemudian bisa diselesaikan. So this temple is not used only by the communities around here, but also from different cities, like the churches in Semarang, also Malangsari, and then also Jepara, which is like 3 hours from here. It's another city. And about the issues in Cilacap, which is like maybe 4 hours from here. So from the other cities, whenever they have challenges with their religions, interfaith, and the tolerance, they come here because sometimes the government or the local government in their area do not support them. So they can always come here and then like having mediation, and then it can be solved well. Bahkan yang baru-baru ini kita sering juga menyikapi terjadinya intoleransi di mana teman-teman Ahmadiyah yang saat ini menyelenggarakan kemah agama, para pemuda-pemudi juga kita selalu deklarasi mengenai untuk menyikapi intoleran baik terhadap pemerintah maupun terhadap umat-umat yang tidak menyukai dengan adanya umat Islam yang lain yang ingin beribadah atau ingin melakukan kemah bersama. This place is sometimes also used by other interfaith community who hold like religious camp, so like a boot camp for them, where they teach and they give education to the youngsters, to the young generation for this intolerance and for tolerance and interfaith, like the challenges faced by Ahmadiyah, who also got challenges by other Muslims. So we keep promoting tolerance in this temple. Dan di sini juga ini adalah sebagai tempat untuk berkumpulnya teman-teman lintas iman atau lintas agama, ya, untuk menyikapi keadaan dunia yang saat ini maupun juga
keadaan di mana pemerintah tidak ada keseimbangan dengan masyarakat, program-programnya yang tidak sesuai itu kemudian kita juga bicarakan di sini, kemudian kita buatkan untuk mengadakan konferensi pers. Sometimes this place is also used by this interfaith community to make like a conference or make a recommendation for the government to promote the tolerance and also to help with the challenging global issues which sometimes can be endanger the community or the religions. Di samping itu juga bahwa di sini ya sering diadakan pertemuan-pertemuan lintas iman di tempat ini juga, jadi sering diadakan misalnya seperti doa bersama ya untuk kesejahteraan kemakmuran bangsa dan negara, juga untuk mendoakan perdamaian dan ketentraman dunia. And also the temple is used for the interfaith meetings, for example communal prayers from different religions to pray for the world peace. Ya termasuk ya kita kemas dengan namanya umbul doa atau doa bersama atau umbul doa. Yeah. So just like last week we had umbul dongo, that Umbul doa. means like raising up like collective Menaikkan prayers, doa, and then menaikkan the doa. prayers are all raised to above to God from different religions. Ya mungkin itu yang kita bisa sampaikan, mungkin karena waktunya sangat terbatas. Barangkali kalau ada yang ingin bertanya silakan bertanya. Yeah, that's all our introduction because we understand that you have tight schedule. So, but whenever you have questions, please. Yes. Lynn? Yes. Yes, Colin. Thank you very much for this presentation and the fascinating work you're doing here. It's so important to provide a space for interreligious meetings. So can you also tell something about the whole building and about your community? Yeah, and because it's such a big compound, it's and about the community and the parish or whatever you call it. Ya, pertama adalah pengantin bangunan ini ya, ini adalah namanya Dharma Sala, tempat untuk berdoa, seperti halnya gereja atau masjid untuk sembahyang atau untuk puja bakti. So this big room is Dhammasala, which is used for the prayers. Like usually for the Catholics and the Christians, it's used for the mass. So we do it every Sunday usually for the prayer. Dan di belakang ini adalah ada ruangan untuk sekolah minggu Buddhis, anak-anak sekolah minggu. And just behind this room, it is for the Sunday school for the children. Dan di belakangnya adalah untuk kantor dan juga untuk para biku bermalam atau para biku berteduh atau seperti kuti. And after that school, the small school, it is for the Bantes, for the monks who is here. For example, the head of the temple, and also some other monks who sometimes come